Changsaden rimchaksotaia iani gitalgipa video-na, da·alni video-de ian mija re·anggipa somoio je Rong·apsongo saksa bi·sako maiba ma·sina man·gijagipa matburing biko jakpongo chikangaha inemina dingtang dingtang video-rango viral ong·aniko nikna gita man·enga. Iani gimin da·o ua bi·sani pagipa ong·a obostarangni gimin namen talate on·angaha. Da·o ia video-ni clips-ko joljol niangna. Mijao je a·sel ong·ahachim. Ia somoio angni bi·san accident ong·a. Iakora angaba an·tangba uan dakgipa bimangniba aija. Chrikana iangi niora angni bi·sako chrikani iangi, chrikani anga chrika dongja niba imang imangni ina chang ku·gni. Ina anga changa changora da·ode skangde parangakoba nikja. Inuara parangakoba nikja, ino nokoni rimangora. Ode angni degipa mesoka, baba, ang jakko nibo, anda dakaijok ine niora, angaba wangaijok, ine gimin parira apalaha, aro bigilba dongjaha. Ine gimin, ina anga, bakan anga, latrine nokchi iangi nia, inuara ua bini ku·agipara bang·ahani gimin, anga biko bigilkode niken, biapode ine anga iangi niora, mamungkoba nikja. Uni gimin anga, uni kosako anga, ia noksam nokgirgimikbate anga ati silchiba ra·ja, let bolsa ra·ja, sandia, inoba anga mamung kena silakoba ra·ja, ka·dongen anga amjengjenga. Ino amjengjenga soka pil·oara, da·o anga bi·sao sing·a. Na·ara, nang·ni latrine mitingara, mai dakgipako nika na·ara, mai dakgipa bimang inoara, ku·simang ro·a, kniara bataro daka, aro mikkangara gisima, ine agana. Inoara, ina sing·a, inoara, na·ara namen niama, no namen nia, no, bakba no, noksam, latrine noksambo time nia, til ja·pangona. Ina agana, namen ma·siama no, namen ma·sia ina. Ina anga, mebora bia agana. Ian nangko nang·ni latrine nokon ong·katbaora, nangkora, mai dakarka nora. Angkora ja·pe na·masim, ja·pe sanganja. Aro sakrika, ine agana ro. Biade, sakrika sa aganajok, indiba bikode, kusa ku·akrikasa ong·achim. Indiba, biade sakrika sa aganajok, angade rim·ja, sakrika ine indiba, bikode ku·akrikchimota ine angade rim·a rim·ade. Indiba kora, angade, anga changoba, ia mandeko, an·tangni bi·sako, angade uan dakgipa bimang ine ma·sija. Indiba angade rim·ade rim·a, buringni jakan ong·na nangani rim·a rim·a jendakoba. Anga iko buringni dontoni agangenchim ong·oba angnaba namja. Uni gimin angaba buringni dontoni nikjani gimin anga bikode baden aganpina. Uni gimin ade, ka·sang ade dake aganenga. Da·o neto watatgiparang dake aganana. Angni bi·sara cycle skiana ine aganana. Cycle skisa matana. Uara cycle ski matesa, ma·na pana kenesa, agana kene mane kene kenesa, latrine nokchi ianga dake, ua angni bi·sara, ma·a pana mesokana ine angna da·o mijalo, an·chingni kobor ra·ani bakbarang, ango agananga, uni gimin anga wangaijok, angade agana, achan dake dongja, mamung dake bongja, cycle skiaba dongja, aro bi·sade cycle-ba skinaba sakkuja. Uni gimin ade, andake dongja ine angana mijalo aganatane. Aro nokoba cycle dongja. Nokoba cycle-ba dongja, anga direct dongja, nokoba angade. Uni gimin aro gipin cycle-kobade sapa sapa kujawa, bi·sa mande. Uni gimin ade, mijaloba aganata, isini ibakbarangoba angade an·tangde. Aro pe·sade aganenga, ua reserve donganagon. Reserve dongana. Ia, da·o stand ong·gipani nok sambao. Ine mijalo ibakbarangba agana. Iara, uara mande gita a·bokana, uara mego gita mikoana, uara, ua mandeni bimang gita re·bae, kal·akana, ku·akana. Ine angna kobor sokbataiskara. Angni accident ong·gipani pagipaona. Uni gimin anga ikode aganenga. Pilakan oe, je nokdango obosta ong·genchim ong·oba, ian dakgipa ong·gija kattarangkosi neto ka·e, Facebook-o watpajachina mikkangchi gisik rako. Angade ian ikosan ade aganaia. Ia anga ko·na anga agana ong·ja. Indiba anga, oe, anga agana anga ko·na agana ong·a. Indiba ikoba, aro Facebook-o watgiparangba ikoba anga kema bi·a. Indiba andake mikkangchide indake watpajachina je obosta ong·a, ikosa Facebook-oba watpajachina angade ikosa mol·molpaia. Indakemna mama nang·ming jong bi·sakoba mija a·sel ong·gipa bi·sakoba nang·ming mesok chapasangna mo? Mesok chapate. Hai jong, ua china re·angsangbo mamaming de. Ia jong bi·sanchim, mijao je a·sel ong·ahachim. Ia da·o parirang on·tisa namangengjok aro minggipin be·enrango sa·dik dapanide mamingba dongja ineming aganenga. Da·o be·en nokoaba aganenga aro uni ma·gipa pagiparangba aganenga. Angni gipin ong·ja, ian angni mama tanggiparangan. Degimina mama na·a maikoba aganatna nangkugenema? Indakemina na·simangna latrine nokoni, nok biapona badita chel·a ukoba na·simangna da·o mesokatgen anga. Ian nok, bisimangni nok, degimina ian ramade ian bisong latrine nokoni, nokona baita chel·a na·simangba nisipabo ian sa·ran ong·aiachim. Ian latrine nokde indiba a·sel ong·ahani gimin ia latrine nokkoba bisimang rugalaha ianchim. Bisimangni latrine nokara degimina ianon bi·sara a·sel ong·aha. Ripengrang na·simangba badita latrine nokoni chel·achim aro badita sepanga uko na·simangba niksona gita man·aigen aro manderangni agana ong·ama ong·jama urangko na·simangba check-rek paibojok da·o jekon bi·sani pagipa talatahachim na·simang sakantian tale knatime aro sulsul dake kattarangko knatime nipachina.